L'homme insère délicatement la tige de mesure dans le sol. Après avoir fini de mesurer, il s'est rendu compte qu'il ne pouvait pas retirer la tige de mesure. Il s'est donc agenouillé pour vérifier le sol. Mais il s'est retrouvé avec une poignée de sang. Avant que l'homme ne puisse réagir, une paire d'yeux écarlates s'est soudain ouverte sur le sol. Puis Mike a entendu un cri. Mike a regardé à travers l'appareil de mesure. L'homme a été entraîné par un monstre. Mike ne réalisa pas ce qui se passait. Il vit quelque chose dans l'herbe autour de lui. Quelque chose semblait se diriger rapidement vers lui. Mike fut horrifié par ce spectacle. Il se retourna et courut aussi vite qu'il le put. Mais il finit par trouver un endroit où se cacher, alors qu'il s'apprêtait à se reposer. Mais il remarqua que le sol sous ses pieds semblait bouger. Il toucha donc le sol avec sa main pour voir.